Sao jot jing o kahin khu. Ling le khao ho atam lam asa ve. Nang lungdei lam chu nache le. Nasempa nahuhhing pu nom lou ding. Mu lou lam sao jot jing o kahin khu. Ling le khao ho atam lam asa ve. Nang lungdei lam chu nache le. Nasempa nahuhhing pu nom lou ding. Mu lou lam sao Christian hinkho napui le chu itobang ham. Lei nopsahna ham nang pui le achu. Jesu mipui vang chu vangam alhung. Scenery la ko. Nanu napi hi, lhagao le tahsa ama. Hon khom dinga ama, dinga, dinga, so, kei ding va. Chomcha khat na kan. Hinlai nikho hi akim jing e. Tuimei tobang beh, chomkhat a mang loi jing. Pa chapa hoina apul loi ji bangin. Hinkho jong bei loi ji, ache mang ji ta. Hinkho dam lai nei sung un. Tong jing u te, Pakai lunglhai da bou. Hetman louvin hinkho hung bei ta le. Na lung a lhai na dem Pakai anga. Vangsetna nikho hijongle, Pathen in hitabanga kiopto thei a, phat le nikho kipeh thei jiuvin, phat masapen in, Pa Pathen kahin thangvah nahi. Hijongle u le nao, sopi, hijongle pi le pu te ho jouse jong, Jalhah pensa na tu diu ahi, na lal diu ahi. Keiho hi, nahon jong ihe nam mai thei u, ihe lou chu atam jo na hi diu ahi. Hia tuna thinu, inu, achapa, Thathang toh in umkhom kahiuvin. Hijeh a chu Thathang loi ho kahiuvin, hijeh a chun. Adammo ahahsat lai in jong, keiho jong hin. Sepai kihi jin phat kinei thei pon, atachan jong, vilna phat jong, an kinei man hin thamo kasa lheh jengin, ahinla. Thathang hin, anu dammo jeh hin, nasatah in aboi jing kei jin. Hiche laiya themkhat kan lha ong u chu, keihon kabol theipi nu chu ani hi mai jin. Hijeh a chu, tuni nikho in jong, jalhah jong chu, ina kache ding ahi ti. Anu dammo vang hi, asei mun phat chun asei pon, maicham kasem diu ahi ti. Kei hi maicham sem maimai ding ham ta chu, maicham nasem diu le che nang hin kati ahi. Nilhah chun kaboi kit phat uvin kakou kit uvin. Kakou uvin, hi chomkhat diu hin ama hi kamu kit poi, ache kit tai ti. Ahinla, phone kabol le, phone ala tapon. Hijeh a chu kei jong ka imutna hita. Kanu hi atoupi uve tin, ahihong tiu tin tou te, kati ahi. Kati vang chun la, keiho chu apotdoh thei jong kaum chu pouvin. Ama achangin ahung kile kit in, hijongle, tuni nikho a, Pathen thutep, Pathen in ingansena ho, inu ipau chunga, phatecha inu chunga, dammo visit hijongle, phatecha, ama jong, phatecha, inu, an sasa a tunia avui thei a, eiho jouse le insung mite hon, hitobang phat pha imu thei jal uvin thina chungchang jongle, hitobang ho, phat mu thei lou tamtah aum in, eiho mu thei a um diuvin, Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun, nu le pa kah kiti jong hi, thi cheh kiti vang hin nu thi hi ana sa ding. Hijeh a chu, nu ngailutna a, genthei jat ham khat jong nana thoh jong um ding ahi. Chujongle sum le pai jong jat ham khat isen diu ahi. Nu le pa chunga sum senga kisaboi ho jouse Pathen phattheina bohsang ding ahi. Kaseidoh nom in ahi. Chukit jongle, nu le pa chunga kidalse jouse chu hamphatna jong adalhah ding ahi. Hiche chu ken jong, keima tahsa chung tah a kahetna ahi. Thathang jong hi, anu chunga hin, nasatah in aboi. Sum le pai henlang, tha le jung hijongle, kapachat e. Ama hi, inn a chena hi, ama a an kote kin a che lou ahi. Anu dammona chungchang le le a che ahin, ama chunga kipa thu kahin seiyin. Anu jong, achunga lunglhai ding ahi, hichun ama jong, tuma val le, Pathen phatthei boh a, jongle u nao, aboi jouse jong Pathen phatthei boh tahen lang, thigalna in, keihon bel khat kahin choi uvin hiche hi, hiche a in neipa in, lungset tah in, hung lahpeh u hen lang, hiche hi, bel hi, inu mina nei chin jing diu, in kahin choi uvin, ahithei le, lo chun choidoh u hen lang, golpa Jajang in tin kilah le chun, kipa in. Keiho bol thei cha chun chan chu hen lang, seikhel seival ma kingaidam utin, seikhah ma le Pathen phatthei bohpeh tan chan chu tan te. Kipa min, ti jeng utin. Tunia, dalha nu hi kei dinga ka u. Ale, jo pa le u te, phat a chun hol ding. Ka naopa, ka chapa Thangboi umna. Ka pute phat na ka bol bol a ka. Phat na ka na ni chung tiang. Pute khom hen. Anu abol dan ho hi. Ka kipa dan hi themkhat ka seidoh nom e. Aneo a pat a hi na genthei tah. Ni hung kipat a pat. Genthei tah a hinkho na man. Chate dam tauvin tin tute pu numei li le pasal li le numei nga ahi. Damsel in, chate ho jong service anei uvin, mama bol thei uvin, ahung inchen. Nom asah ding lai tah ahi. Nom asah pat le. Tua nopsahna ding ho jouse. Akop a chu ahung lhung khai. Natna jat chom chom in ahin bol. Nomsa man lou ahi, genthei tah ahi. Ahin. Tute in, thanom tah in, ni la si le, lha ni lha thum hi, aboipi, ajan le, kaven ahi, kakipah mama jeng e. Tute hin an ken la, imacha kakithopi jou poi. Bol jou poi. Tute na nu achan ta, apa ma. Ai, anu ni. Amoute ajap ding loi. Ameh ding loi. Bel ia nam khai chemo akhai. Chemo khai kiti chu. Upai abei nunga chomcha khat beh. Lha ni lha thum beh ahung pi kho. Yang. Hichea chu kijen mai mai ahi ta. Chemo akhai ding si jong le. Thisan test abol sa, thisan avat jong le, thisan apiu, ahom u. Chana chu hahsa tah a jan. Adamdoh lou ding ahi chu la. Jesu ke, ahivanga chu. Chomkhat beh ihungpi khah u le tai. Pona tah a genthei a jan. Tute chun kakipah behseh. Kakipah nau hi seidoh lou a ka um a le. Ama lung um pen a kaseidoh lou a le, anung le kasei ho chu. A value um ding kagel hi. Tia chu mipi ni. Phat ahung sunga hi, katute chunga hin. Nanu najan dan, nabol dan ho hi. Kakipah e. Nanu jal in nahol dam thei uvin lang. Najan naga sese uvin. Ajat jat in Pathen phatthei naboh tahen ti chu kasei. Kakipah e, kasei ti um ngai ka note. Letpi Hinkhonem Touthang Lomda cha puilemna kin golom. Anikho 7/6/2018 Tuesday kiti chu Thursday joh hiding ahi. Ti chu ahethei jousen ana hethem tauvin lang, ana kisuh tauvin lang. Aphat 11 le akim ti chu hin vet louva, akipat uvin ana koi u hitin, kipapi jo hitin, ilhahdoh ding nu chunga kipah jo hitin, kin thempu Pastor Ngamlen, Touthang Ngamlen number 2, phat bot ding Pa Hejang, Houbung Secretary, phat patna tao Evangelist Hesei, houlimna phat, in neite amin kipe lou ahin, Gonsan ana um intin, anina pute, athumna houbungte, houbungte kiti ahin, assistant pastor pa in hin mopoh intin, phat hin la intin, ama akichai chai le department ho, women, youth, ME, akigong thei thei. Aumlou le aumlou hintin, akigong chan hung kitol chai intin. Anina a village authority ho phat chu houlimna phatna achaina hiding ahi. Inmuna kona lhadohna le lhanmol a thivuina chan kin thempu hiding ahi. Aum talou Pi Tingkhoning, hinkho thusim la chom. Ama hin penpi pasal thum le numei thum anei in ahi. Chule ama hi nisim 13 lha 11, 1952 kumin Khingjang Vangkho a ana peng in ahi. Nisim 21 7, 1953 kumin Khingjang houin muna kipuina le lhandohna ana nei in ahi. Tuin Pathen phatsah dungjuiyin aum talou Pu Lengkhojang Touthang le Pi Phalhing Touthang chapa ani channa aum talou Pu Hemjangam Touthang toh nisim 25 lha 2, 1965 kumin ana kicheng lhon in ahi. Pathen goupeh cha pasal li le numei nga ahin lhon e. Ama hi lekha themlou ahi vangin, inchen ngailu, minu pontho le gunchu tah khat ahi. Chule abol thei sun, insung maicham sem le atu achate dinga taona manpeh jing, minu, pinu ahi. Tute a dinga pinu tina ahi. Ahin, gelphah louvin February 2018 a kipat in tahsa dammona ahin nei panin, damding ngaichatnan jo chanin muntina akipui le in, hinlah damdoh jou talouvin, nisim 6 lha 6, 2018 nikhon, khosung mi le atu acha angaicheng dalhan, houbung mithengte lamto dingin Pa koma ana che masa tai. Atu amin lou jat gup, tuson ni, amoute li cheng hi amu ahi. Kipat kon u ahi toh kilhonin, program a na kita tha jep talou khat hin golto ing katin. Inmuna kona lhadohna Gambih Pastor pa in, Reverend pu in ahin nei jou jou iche teng uleh, ama hin adam lai hin deisahna lentah khat ana nei in, adam sot lou ding jong akihet ahitan, hijeh hin ahitia hi ahe hon jong heu hitin, ama hi lasah thanom, lam thanom, houin kai pontho mi ahi jeh hin, houin hi alhalal mama jengin, khatvei houin nei phahsah teitei uvin ana ti thucheng hi insung miten ahin seiyuvin, tepna ahin nei u toh kilhonin, houin ahin polut pau hitin, assistant pastor pa in, kapalamin, phat sao louvin, hichu kasuhchauna hilouvin, seiding bolding tamtah umlouvin, Pathen koma taona eineipi uva ama hi houin sunga kona, houin a kona, asunga po chu lamkai ho thu tante sei chu, hoilai hijongle apha ahin, houin a pat a lhanmol ijot diu ahi ti hi program uva jaolou khat chu kahin gontoh hi henlang. Hiche chungchang a hin ajole, itia ti khat jong i umlou ding. Aman phattecha ngaisahna, tepna ana nei, ana hi jeh ahi, mi nunung khat ahi toh kilhon ahi, houin a, houin iho pa diu ahi ti hi ahin hetsah hi henlang. Program ana chepi tau hitin, phat patna taona nei ding Evangelist Hesei, Pathen lungsetna chang komin, phat ho jouse Pathen koma pedoh dingin kabol. O loupi pen, Hallelujah, hingjing ka Pathen Pakai. Nachate chunga thilpha nabolna ho tunin, Jesu nang jeng tah in leiset a hinkho namana achaina atopna Calvary a kin kajou tai nati thuchang naseidohna nikho. Tunin kaninu a dinga jona nikho hung lhung ta jeh in nang kathangvah in. Nalhachate ho a kon le houbung mithengte a kona, Thadohna kin program hung ti ding sung hin Pakai boina thei da chom chom gol le mei thum nei chom khan un lang. Ka program sung uva insung upa te ho toh nei chom khan uva. Na lhacha te ho jouse, kimangcha te ho jouse, apoimo na jong lian nangin hin pui dingin tin. Ka phat te ho jouse na khut a hin kivopsah in thangvah toh thun ka Pakai Jesu min in kahung tauve. Houlimna phat program a kijih dungjuiyin na che jal jeng u hitin, inneite phat hintin, chule pute hiding ahin, pute hung gonsa na nom intin, inneite mi khat, mi ni, mi thum kahepon, kiphalam lou helin phat mang dingin na kou taute. Masa in, nu jouse chunga, phat kan chong e, nu jouse chunga, ban chun, insung thua che ding tin kei in don le ka kiphalam. Hijongle ka sei ding a lom, ka kum lou phat a tu ya che in. Ha che ka sei lem ka lom hi. Ka sei ning chu hile. Cho insung a hin, ka pa hin dam sot ne. Ka dam sot di chun, wan ngam, ngan lang nu kon wan ngam, ka te pang lang, nau te ho, wan ti ja ho. Thin lou si han kipa ti ho le. Tang ya chu man, pa la hai. Ahin, tu hin, tunia thu hi, kei dinga hi ka tunu hi ahi, sungpi ahi. Ahin, ama hi ka sungpi hijongle, a upa hi jong ka kichen jin, tunin insung thu seina hi, insung thu a ka sei ding tin, ang hala, ka ngaito le, kei jong hi, ta, a kidam dam vang ahi, tin khuning damlou ka vet lai jong, ka in ting le, ka keng po na mu a, ka li po a nei mu a, ka dam mu a, chi dia chu ka nung ni. Ni hin tu ka la dam mo sung jong, la ni ka ti ti pun, ko ka sa le yin. Bun bo, ka thi ni chu, ka mu tan nga ni hei tai, ti chu, ka la ti na chu, ma ka la ti na chu. Ti hin tin, insung tua hin, sei lang, pate ho, sei chan chu, hon ngam chan ki ham, la hon sei chan ki jong ka pate, ka tua chu chan sei hi. Ti hin tin, lang sei, nu chunga hin, kei phat nung hung, le ki long in tin, ka ding doi. Ka ngaito a le, kei hung, chapang ka sa. Kei hung, chapang ka, lai ding, ka hung ka ti le. Tua le kha ka vel le, a kum, kum song kum le, a kum ni ko ha chi ni ko ni ding le. Ka ngaito a le, hala. Chapang ta ka hi vangin, mo sang a, ha tang, ha ta lo dan, pu ya lo. Tunin, ka sei nom chu hile. Tin khuning ka tunu hi, ko pa liang pan, pan jin, hung teng khom hile. Ngai, lekha ka mu ding din, ka tu jong ka chate ho jong hi, kichin biseh, ka tu jong kichin biseh, ka hi. Ram le, ka chin, ka yang le, ka ti vangin, chate tu te ho ni, hel le ni, in he. Ye hin, ka ngaito a le, ka insung a hin, mi ho, mo te la, sa kin, ka mo te ho la hin, ka ve na le, in kun ni, pasal ni mi, ka. Hin pi le, ki ka chunga ki pa chu ni he. Ti ngaito a le, in, keiho insung a hin, ka pa in sei in, numei lhom te hi ve, le, pasal lama jong, insung hi in som ve, pasal lhom te hi ve, numei lhom te, pasal lhom te hi ve. Ka ti ngaito a le, ti hu, ti ngaito a kipa na sei le, pasal hi numei lhom, in nei pi ho, nia, sei doh lo ke po, sei doh hi, khala, ka insung a ka ve na le, u Mu Hing chate jong, pasal tam na ve, khat ja sut ta lou tabang min tuin, ni khat ni mei, ei dam ti. Hichu pasal a. Ka insung uva hin, pasal jong ka sam in, numei jong ka sam ve, ti chu, mi ka sa in tin. Chuban hin, insung chen dan, mi sei kit lang. Tin hun ni min, hon ngam in a dalha, ei dalha u nau. Kum a pen a ka ve le kum 30 na hung chi tan. Insung a hin, a chate, An kai houin, Jangsei te nupa, ahi mi se ka ngaito, achunga kipa thu ka thei ahi. Le, tubana chun, tuni chan gei hin, ama dan hin, ei ta la jong lou. Ka vet ka mu dan tah in, adam lung chung changa, Jangsei le te nupa la jen na ho ka vet na, achate na ngaito ho ka vet le, ka vet na le, nupi lungset le, ahi ti ka mudoh na ahi. Hichu, mi kimkhat chu, achate na mu nom lou, atute mu nom lou, ti minu anam ji e. Chu hilouvin, ama lungset in, le, atu acha, chule, ate among, abonchauvin, kin gelin, hinkho mangin, ahinkho mandan ho vel le, Pathen lama jong, kipana anei e, ti ka mu ahi, Pathen thu a ka vet na ahile, Pathen in, eiho hi, Pathen vahchoi la sahna, laltounu kimveng pachat la sah ding chu eiho kinai tai, kati ahi, mo koma chun. Hijeh hin, Pathen vahchoi la kasah uva, thu kasei u jongle, anom mama kasah na ahi. Hihin, Pathen thu a, ivet na ahile, Pathen thu a lungset in kamu, Pakai Jesun, kei thokitna Pakai kahi ti ma chu, ama jong hi, thempu thokit ahi ti chu, ga masa ahi ka insung a tia, achate lah a, kamu, minu te lah a, kamu dan ahi. Hichun achunga kipa thu, ahin kaphong kit ahi. Bana chun, jani Pathen ni chun achung thu a nahot, thu kasei kati le, kasei ngam poi kati chu, jule, kei hi mi lungneo kahin. Koi tia bu katang dammo lai chun, kanu chu kachen taona kaman tia le, taona kaman tah sang chun kakap den ta. Pathen a vang chu alhingset a kamu hi chun kamu e, chu hi anu ahi. Hihin, tuni nikho jong hin, eingailu ho, insung mi ngailu ho, kangaito le, Pathen phat sangin tamvin, Pathen in mi kiatpi hi, eingailutna thu a eisol kei ti kamu hi, insung a, nangho jal chu kipa thu kahin phong ahi. Hinkho kimanna, namu soh kei ding, kamu jeh a vel a kahin sei kit u ahi. Chu chomcha kasei doh nom in tin, tuni chan gei hin, kavei hi, adammo ti lai in kachen, chule pale, ti hun hi, ta kum la chu si lai. Jangsin, ka building asa jou hi jong le, insunga, naluk thei hi, kakipa kei e, kati, kamchang, kamsei khat a, ama koma jong. Chu, kakihou nikho ni pen, nikho chu ahitai. Chu ni pen ahi. Hihin tuni nikho hin, ken, ahung lungset chunga, hin kavet na ahile, insung mi a konin, thasahna ding kiti le, kasah lou lou ding ahi. Ahin kangaito le, insung a pai, Sikkim a pai kan tin ahin peuvin, chuban a chun, ipi ham, pon ho, ipi ham nang chon ho hi, jouse hi, Pathen in eingailutna hi, hiche hi, khunga kihon bol thei kanei le, vangam a, mi san diu ti kasei doh nom kit ahi. Kei mipa pen hijong leng, Jangsi umin, adepa umin, ma jong sei kit in tin, chomcha, katunu kangailutna le, kahung ngailutna, chomcha kahung doh kakipah e, tante. Insung mite phat ahi sunga hin phat chomcha khat kaga man nom in. Ajeh chu kapa ahoulim tan, chule ka u alen penpen pa, ka u Jangsei ahung houlim na in tin. Hijongle, ken jong kanu chungchang thu a themcha khat kaga seidoh nom khat aum jeh a chu hung ding hamham kahin. Sa lheh hen lang, chol lheh jongle nina hethem ding kahung tao masa in. Kanu a leiset hinkho abai masang chepcha ama ahoulimna khatna asei jing khat chu kaga sumil poi kaseidoh nom in. Boi, ijemti khatna kathi nile, kauna nahung kalou ding u, nanei sumsum uva navon hoi penpen nakivon ding u. Keng le kang a ingailu uva hung ho jouse phat tah a salam nana bol soh kei diu ahi, ti hi kanu in eivailhah nau ahi. Ahinla, gel tobang louvin program hi ipi ham Kasei til a chun, ken jong kagel a chun, henge henu tia bol jou dinga kakigel lha ahin. Ahin anikho le aphat ahung lhun tah tah man ihin dalhah uva chun, ipi ham lungthim chu tampi acheh chao lah jengin ahile. Nabonchauva nahung kalson nauva hi salam kaboh jou lou ding katahsan in kagingmo in. Hijeh chun kanu thusei kasuhbulhitna le kasuhchamkimna vetsahna in kanu minin nabonchauvin ngailutna chibai kahin bol soh kei in ahi. Tahsa kave in minu lhingset in kakilah in. Lhagao nikho a kave in minu lhingset in kagel in, hijeh in athi kon cha hin vang kavou chu ahung na in. Genthei ahung kisah laitah, an phuh laitah ahin. Ka u hin khatvei asei chu, boi, henu in nahol hol uvin, taona hung mang in lang ning lhadoh tan ati e, ati. Kache in, kanu chu kaven kahile, ka it nalai in, khatvei kalha in. Ahivangin la, kakam chenga chu kanu chu kalhah vanga kalungthima ka itna khat aum nalai in, atan pon ahi. Ahile chi jou chomkhat jouvin nilhah lang kum 10 le makhai ahung val, 11 lah vei ahung phah ahin, insung langa kaum in. Kakum soh kit in kagaven kahile. Ani kilih le le chu kamun kahile. Ka u te ho hi akap jah jah jeng tauvin. Chuphat chun kavou jong ana behseh in kei jong. Kalungthima kageldoh khat chu kanu hi lhagao phakhat, phalou khat toh hin a control u khat toh ti kalungthima hung um in. Chuphat chun akhut, kakhut hi achunga kangam in. Kavet jou lou kei phat chun, ijam ti khat na kanu chunga hi thilse bol ding khat kahung phat nga le, Jesu Christa min in pon in tia kanu. Pon in, kanu nasuhset thei lou ding hi, nasuhgenthei lou ding hi. Pa, nangin nasem ahi kanu. Alhagao nang napeh ahi, agentheina kave jou tapoi. Pakai, lungset in kilah tan ta. Achunga khut kilah. Mu phun chun chun a oging louva katao uva hin. Amen, kati kanu hi. Ahai tan kabang in thina nom tan, hung tia hung kap. Ahung kap phat na chun kasei, kap hih uvin, kap hih uvin. Pathen in alhagao thupina taona kaman ahitai. Lungmong tah a kichol in Pakai koma ding achi. Hiche kagel a kahe le, kanu hi, aman asei chu ipi ham boi. Imacha lungneo hih uvin, lungkham hih uvin. Van khopi thingjul a che ding kahi. Lungmong tah a kachena ding hi kavet na kalung among sel e ati. Pathen kathangvah e. Tuni hin, kanu chungchang thudol a, setna ding imacha kanei poi. Amavang, mihem hina kagel teng tah le, inu khat um talou ding iti le, milainatna tampi um. Minu imu teng tah le, inu igel a kum tampi hung um iti. Adeh a Christmas ho vel a, lengkhom a la asa lam a, alhim jen dun ho imi kha hung kilang le, ti ho chu katahsan in gel a kanel phat kapo, kahung pon aji in. Ahivangin la, hiche chu nikhat ini thu hin, gentheina kiti leiset chunga kikap chat chutna um a, mihem a dinga tampi pal ding um jeh chun. Hiche sang chun van khopi thenga, atomsoh kipana muna che ding pa chu kalung oi ti phat chun, kei jong kanu chunga kalung adam sen e. Tuni in, seilang tampi kaseidoh nom, kagel nom, kaboldoh nom um ding ahi, hijongle, hilang ho chu tamtah in hasei talouvin, kakipah lheh jeng in, jan lha in avei jou hol ahung kisah laitah, go ha jut ahung ju in, kalungthim a hin, tuni program hi go ju le alolhinna ding o, alolhinna ti dan chu, u le nao hung ho hi nom le kichol thei nem ti chu kalungthim a hin. Kidang tah lungthim a taona Pathen asangin, Gambih Pastor pa program dang ana nei pon, kitup tah in atoh mun te ho, lou te ho hung tou tan, mipi te ho ngailutna nei tah in hung khom uvin, chule hall sunga nisa lim noiya go thu louva, Pathen in kitup tah program eichesah pau hi, Pathen aloupi in, hijeh chun Pakai phatna le kanu kaga pachatna, achunga vang kalung adam sel e ti hi, ahung kalsong u le nao ho jouse le, pi le pu te anga, hangsan tah a kaphondohna, hichan chu tante, kakipah e. Kei hi, ni ve leu chun, lunglen mama dinga nei koi ding ahi. Kei hi, kanaote ho jouse sanga kalung aneo e. Ipi hile tunia Pathen in kanu in eidalhahna chung hijongle, hitobang program ho, phat ho, pan thei ta dinga Pathen in phat pha eipeh jiuvin Pathen thangvahna kahin pe in. Chule, tunia eingailu a haosa upa, ho lamkai ho ahin, chule loi le gol, minu mipa, ngailutna leiset tahsa a jong, mi gentheina a jong genthei hu jou lou, mi kipana a jong kipa hu jou lou hijongleng, tunia mi hijat pi hin kanu ngailutna jal a, kanu long chunga, kanu long um nia long koidoh dinga, mi hijat pi hin hung khom jiuvin. Ijou in, tua kamasanga hung ding kanao ahin. Aman ahoulimna a seitan hijongle, ken jong chang khat chang ni kasei be nom umin. Ajeh chu, thil hi igel lou lam tah khat nai thil ahung lhun phat le hin, mihem hina hin ilunggel hi achavai in. Kei jong hin, ahithei chan a hi, mi hung ho hi salam bol teitei ding ti hi kana kigotna ahi, ahinla kabol kha lou tamtah um intin, hijeh chun tuna hung khom ho jouse, khosung mi hihen lang, jet le vei a hung khom ho jouse hijongle, nabonchauvin kangailutna le kajana salam kahin bol ahi. Neocha khat phat in mangin katin. January tarik 22 hin hitobang hi happy kabang. Kanao aneopen nu hi, aman jong asei deh pon. Kintah hin amahon man anukhum uvin. Dangka 30,000 ham khat anukhum uvin. Kahet khel lou ahile. Chua chun, tu phat lang le hin kiti le, hitobang hi um khante ti hi happy bangin. A January lha mama chun tarik 22 tang khat na chun kin neo khat hi ana kibol in chanu lhah lona chu. Akibol, hiche kibol ni kin a chun, chulai tah chun phatahsel in damsel in aum in. Hiche kin a kichai jou hapta khat, hapta ni jou a hi hung na pan ahi. February hung hi pai ahitan. February a kipat na tuni jan lhah chan gei a hi, kanu hi tahsa dammona aneina chunga hi, khosung mite ahin, houbung mite ahin, chule u le naote ho ahin, hatah a nasatah a hi ana kiboipi ahi jeh in, khosung mite le houbung mite, u le naote ho jouse chunga kipa thu kasei kit ahi. Athi puldou sangin ahing puldou ahi ti hi ihet soh kei diu, ijah soh kei diu kagingchai. Hiche dinmun hi kana chang khauvin insung ahi. Ama hinla hung gim diu diu pa hin. Ama hinla, akihet thim thim jeng thou chu ahin, ahinla. Anatna dinmun case hi akihet phat na chu, agu a hi, naote hospital pa, chapu le kidou pat ahitan. Ahin chu ahin. A last a doctor pa, kanei khat nau a chun, doctor pa hin, ama hi hoilai gam a, foreign hen lang, hoilai mun hijongle, pui jongle chun, hithei talou ding ahi. Last stage mong mong ahitai natna ti. Ahin chu ahin, kanaote ni, kanaote ho sese hin, neo lang ho hi, pasal li kahiuvin, pasal li lah a hin, kei noiya pa pasal pa tah hin, moinu teni nupa tah hin, keini nupa hi kakikhuh hou kit uvin. Ahithei chan a naote dang hetsah lou ding ti hi tohgon kanei u ahin. Tunia hi kachangseh a hi, keini nupa hin, kanu hi kaboipi hon a le sona hi eidalhah diu ahitan. Ahinla insunga kapenkhompi pasal thum aumin, kanaote ho sese, chule kajite ho sese, chungchona kapenkhompi mama, kanaote ho, nini ho sese ahi kit uvin. Kani kagangte ahin, kapi kapute ahin. Hichan geiya hi eikithopi uva, tuni chan geiya hi, janlhah chu eina dalhah uva, tunia hi, mi lah a hi, seiphatna hen lang, pachatna hen lang, seisetna hijongle chang thei kahi ti pa hi, kanaote ho jouse le insung mite ho jouse chunga kipa thu kaga seidoh nom kit ahi. Kasei nom hi atamin, thusei thei jong kahipon, kasei bangin, ka insung hi, tulai hi, tukum hi, ipi Pathen in patepna eipeh ham, ahile kachan dinga lomchang kahe ti vang chu Pathen thilgon hijin kanel theipon. Apinu hita hung dammo jing laitah hin, kachapa neopen pa, atupa hin, ji anei kit tan. Ji anei le, vangset umtah in, ama hi ahung dammo kit in, api hospital a lou kikhai laitah chu. Ama jong hi lupna kijom ma bed hi doctor hon ibol thu lele tu, tu kilou kit jing ahi. Lupna hi kijon chatna hapta khat hi hospital lumkhom kit nan ahi. Hichea hin, atunu jong ave jou pon. Atunu jong ama ave jou pon. Hiche phat hin, tukah lah chun hatah in ahung gim kit in, kanu ahung gim le, api ahung gim le, atunu jong, kamounu jong, hung gim kit jeng. Hiche phat chun ama hin aseiyin, kanu hin, ei api anoiya, athi dinga kiluma katunu, jan khovah vah in chunga pen hi iti kathoh jou ding ham? Napi le napute toh kihouvin lang, muda man ahipon. Jan khat jan ni beh hi napute kom langa, anute kom langa um thei le pha ham o, ati in. Hiche phat hin Gracie kadong in, kamounu kadong in, aman jong, hepa, hinge, kei jong chomkhat kapi dinmun kaven, kei dinmun kaven, hahsa lheh jeng in, hijeh chun kanute koma kei jong chomkhat kaum nom e, ati. Chuche chun kapi le kapu ahung in, kakihoulim paipai uvin, amaho jong hi genthei tah a, apinu noi langa chat theilou a kijam le, achung langa khat nu apen apen jeng le, Gracie nu le pa, kapite kapute ho jong hi, hilai in muna hi hapta khat lang kagi khom u ahi. Hichan geiya hi vangsetna tua jong hi kamounu hi, atunu hi, api koma hi um theilou, sah langa khu, pute in langa khu tua hi kidalha ahin. Ama jong khun ngaito hen lang le ichan geiya khu, chapang hijongle alunggel a khu tamtah agel ding kagingcha in. Hijeh chun insunga vangsetna kichanna chunga hin, Gracie nu le pa, kapite kapute hon insung boi le hahsatna nahet uva, suboi le hela tua kamounu hijongle, kachanu hita jongle, neisinpeh uva, neijanpeh uva tua jong neiumpi jeh uvin, kapite ho, Gracie nu le pa, u le naote ho jouse koma jong kipa thu kaga sei kit ahi. Hahsatna boina um jongle, kithopi thei chan le toupina thei chan geiyin eitoupi uvin, eivekol jing uvin, VA ho chunga jong kipa thu kaga seiyin, abana houbung langa kho khat um teng tahle houbung chu alou theilou ahin, houbung staff ho, houbung lamkai ho, chule houbung mipi ho, taona ngaichatna hihen lang, toupina hihen lang, avetna hijongle ijakai ho jouse, a department, a department a nabol ho jouse jong, houbung te ho jouse chung jong kipa thu kaga sei kit ahi. Kanu hi, kanu thusim hi neokhat hin sei inge kati, kan ngah ding ahitan. Ijon kanao in aseiyin, kanu hi mi ding ivang ima pun tin, keiho insunga, keiho ucha dinga hi nu lhingset na hitai kakilah ahi. Ajeh chu, kapa hin 2004, 2004 a hi kapa hin eidalhah u ahi. Minu tamtah hi hung teh thim ta jongle, aji umlou tahle, angkoi ding dang ngaito jong mi umda lou ahi. Hijeh chun kanu hi, hijon kapa in aseitan, ateh jong ahi naipon, khangthah velvul nalai ahin, atute achate insung hi angailu in. Hiti ho lampanga lunggel neilou bia. In kho kha to va. Tunia lungmong sela thi kei pa hi. Achunga kipa thu kasei ahi. Jon jong phatpi kasei in, jan lhap jong kanu koma kasei. In hi hoi hih jongle, chenna dinga in khat kisa pen hi kijou hih jongle, achunga jong nalup ding, room nadei lai lai nalup ding ti hin, tuhin achaina ahi. Veranda hi kijou hih jongle, achaina ahi ti hi. Insung mun tin hi lupna ni ahitan, ama lunglhai tin. Kanu hi mi gunchu ahi. Aman nasei in, amoute hilna anei in. Napa toh kakinah a, kalung ahan a jongle kei hi, ka in a kajam pon. Tucha beng kakipoh a, lou kajot ahi. Lou a kache a, kalung amon phat le, kalung alhai phat le, napa jong lunglhai tante kati phat le, napa hi sun le, abang kum khat le, lou lang hi, lou lang a, ama jong alunglhai jin, ni thum ken na kan tang khom jin, in kan jon khom jin ahi ti. Hichan geiya hi amoute ho jong hilna ahilou le, tilkhouna ana nei hi, adinmun pa hi. Kanu hi, kapahcha lheh jengin. Tu kikah lah hung dammo, hung ha gimset hin, ama hin, la hi, tulai tah a Christian hinkho ti ta, painei lam nasah khat khu. Hichu kha ngainom tanin, chapang hon, atute hon akhumpi in. Angai ngai jing jin, chahin. Athucheng hi, ken kaga dai jin. Kanu hi kei hin, kanu ahivanga abang le loi tabanga kanei. Abang le keini hi, kajinu toh kakinah sanga ta kanu toh kei hi, kakinahna tamjo ahi. Kajinu toh kanu kinah sanga ta hi, kei toh kanu joh hi. Loi le gol tabanga hi. Kakimuda hon le, ahilou le, kamuda na mana kinah hi, hiji lou. Aman jong thilpha ding agel, ken jong thilpha ding kagel. Kagel a kanu hi. Kaloinu tabang bang. Akah kom le kaji tabang bang a kasena kakihou, kahouset jina nai. Hichan geiya ama hi pang jou ahi. Hijeh chun la nangai hi athucheng ho hi nahet ji hinam, nahet thei hinam kati. Jang Khosei, ningol bol lom lom, hichan lom lom chu kahet lou, kangainom tham ati ji. Ken nala ngai lah chu, a last chorus, a last verse pen chu kangainom pen ahi kati. A last a chun, leiset hi kholjinna mun ahi. Leiset chunga hin itobang kine hen lang, ipi kibol hen lang, nopna kitoh hen lang, hahsatna kitoh hen lang, kipana kitoh jongle, hiche ho jouse chu kholjinna mun nikho khat tengle kidalha thotho ding ahi ti point pa hi kanu toh kachang deilhen khat ahi. Hijeh chun tuni hin kanu hi lunglhai hih jongle chun, nachate le khosung mi u le nao nangailu ho jousen, tunia nalung chunga kahoulimna hin, tunung tuban jongle nachunga kakipana hijongle kasei thei talou ding, kadan hijongle kasei thei talou ding hin tuna kathusei pen hi. Thinglel tah hijongle, he nu, leiset damsunga, nadamsunga, insung khat a cheng khom nalou, nachate ho jouse, namoute ho jouse, natute ho jouse, nachunga kabolkhel nau, kabolhil lou ama le lungset tah in nei ngaidam un ti hi kanu lungdamsa chunga kanu koma ngaidam kathum ahin. Ibolkhah ho, seikhah ho jouse, tu le khonunga natute, nachate, vangphatna le leiset tahsa jong loina golphahna lolhinna hin tin, lhagao lam hinkhoa jong lolhinna hi dingin phatthei neiboh tan ti hi kanu koma chaina katao ahi. Hichan chu hitante kasei, seikhel ama kingai lou ti. Kasei da ta dem tia kangaito le. Ama hi inneinu dinga tuni nikho hi leiset hinkho akichai ni ahitan, aphatna ipi henlang, atoh phatna henlang, atoh setna ipi jongle tuni akichai ni ahitan. Leiset a mihem chate ho hin kikhen akihitan. Idam sunga akinung talou ding akihi jeh chun, thina a lhaset lou le kalou hi chu um theilou. Anu thi ni, apa thi ni, aji thi ni a, athi khat jong put theilou hela um chu mi vangse joi. Kal le maopi ho chu i Bible in jong asei e, kap nikho um intin, nop nikho um intin, akap te akappi ding, anom te anoppi ding, kipah te akipahpi ding, atisa jong ahi. Keini jong hi, hiti ma chun boh khat sung, insung khat kahi kit lou ve. Ahile, akingailu thei le akihetpi thei mong chu kahi ven. Ahin keiho insung mi ho hi mi punglou te kana hi, mi lhasam te kana hi jeh u chun, mun tin gam tin a kana cheng u. Mun khat khat na jong, kho khat jong bol a cheng khom a, u le nao jong, cha le mou jong kimuto a, um khom te jong kahi poi. Anupa te abel thei in kabel un, achen a thei chan a hitin kahung cheng un. Hichun, u le nao jong kakimuto kha behseh ji pouvin, hol le phai a chen kacheng u. Sopite ho, nathi nikho, tuni nikho, isopinu banga ibolna ilupso kei diu chu. Hiche nikho chu na lhagao chu ama, asempa koma chu kile kit ding hinam. Nakile kit theina dinga chu Pathen in thu ipi napeh am? Bible a chu ipi thu eipeh uvem? Ti pa hi, imu soh kei u, ihet soh kei u, isimdoh soh kei u. Van khopi lhenglo theina dinga chu Christian kiti e. Jesu Christa thu juma, athupeh joite chu, Jesu nungjuite chu, mihon Christian ati e. Lhagao vang chu ahin semdoh pa, ahuhhing pepa koma chu kile le ti. Ama in theng hi, nasunga hin nakoi. Jesu Christa lhagao le na lhagao kijop matsah in. Thi manin, thi chacha manin hangpa lou hing amat poi. Hiche tobanga chu Diabol mi hisate chu Pathen mi inung hi kit theina diuva aman thu eipeh uve. Van khopi theng kinepi ta a che banga chu nang jong nopna beigel khat nahi a, nathi teng le van khopi naga mu teng le kipah tah a nathum thei ding na, kipah hi damsung nikho a itosot ding hi kisa hi. Sopite chunga kipa thuseina le lhagao hinkho a, mipite a dinga tosot kamin theina diu, Pathen chanu chapa dihtah isoh theina dingin khoh tahen. Insung mite phat hichan chu ana hisah utin, pute phat ana kou utin, pute phat akichai chai lou gunte gonsan ana um intin, che jel jel dingin ana kigo uhitin, pute kan kou e. Amasapen in, tuni thini man ni hijongle, adamna lai cheng Pathen lungsetna jal a kivilto thei a i um nalai jeh uvin Pathen thangvah in um masa hen lang. Chule, tunia kani ahin, a insung mite jouse, a insung mi cheng ngailutna jal a hung kalsong ho jouse nabonchauvin, kajanau le kadimnau salam kahin bol uve. Pute phat akiti le, ina japi hih uvin lang, gel dan nga chu samkang bet bot, beh chai bal bul khat hung ding ding ham nani ti mai thei. Insung vangse kihi in, chapang cha kihi in le, alou thei lou a, i chunga hung khat le, hung kiding ahi ti chu, ina het thei ti uvin lang. Kani chungchang thu hi, Ahinkho thusim chu veleu chun kani hi. Apen kum chu toh, ajinei kum chu veleu chun. Chapang cha ajinei ahi. Chapang cha jinei ahina kah in, kapa sopi, kapa penpi lah a numei, alen pen ahi, kani len pen ahi. Ajeh hin, insung a hin, thomthona, anu apa ahin asopi cheng ahin, thomthona nasatah in anei. Ipi thupi tah chu ana kibolpi jou hile, ana kibolpi jou hih hen lang hijongle, kanite dang dang sanga hi ama hi ka insung uva dinga hi chanvo ana chang pen ti di jong ahin, ajinei masa pen jong ahin. Kani hi avangphatna khat chu ama khang lai hi kapu phat lai tah, kapu hat lai tah ahi jeh in, kapu khang lai a chun insung a hin tun imacha kinei hih jongle, kapu khang lai a vang chu insung a hi akivah behseh hi anom lou ahi. Chule kapu hi lekha helou ana hi vangin kiti dem ama hin insung record ho hi phatecha a maintain abol a, janhi a chu. Jang chu katupa Lekholal toh kapu record ho chu kajan phet lhon a. Apen ni ho, ajinei ni ho, a date, anikho chan geiya record ana koi ahi. Kahet pha hi, beh hen lang hijongle, kapu record akoi dungjui khun, aman amol, hijat akikhum e, hijat akiba e, ti ho jouse record aum in. Hiche chu seipoi kating tu hin. Ipi hile kani ama mi hina hi ihetsoh kei diu hin, lekha jong themlou, alekha sim nungah jong nungah manlou tobang a jinei ahi. Hijeh chun lekha jong dei banga ana simdoh lou ahin. Lekha chu them hih hen lang hijongle, ama mi hina hi, mi kitah, mi gunchu, chuchu ahi jeng. Mi phat dipdip, lungthim chalak kiti ho chu ama hi beh lou ahi jeng. Kani len pen ahi toh. Lhona, chule i custom jong ahi. Tunia hi kani hi Tese hon sekeng khai ati hon khat vang kabol teitei ding ahi ti toh kaga seidoh nom e. Achaina kaga sei nom chu. Ajole kani chungchang thu a pute lam hon ahoulim nom dang jong um ding ahin. Kapute ho, kapaneo te ho jong aum nauve. Amaho jong chu hung houlim thou nauvin tin, ipi hile kei chu sihmi nong luboh nei e ti banga chu, kei chu achapang pen hijongle, hung din masat pen ahi. Ajole, kasei bang chun kei jole, kapute ho, kapaneo te ho, phat mang nom ho jouse, ahin man diu ahi nalai jin, ana ngalal pou hitin, ana kino pou hitin. Achaina kei a kaga sei nom chu kani chunga, tuchung kani dammo chunga. Ka u tengin, ka u hi, ken dolin ka u hi ang le, khankho a chu ka tute hi tauvin. Ka tute si, Kani. Kani ajem dan ho, asinsah dan ho hi kave in, kamusoh kei in, achung uva kalung alhai lheh jing. Keiho hi, keiho insung mi mong mong hi, mihop kahi uve. Kakipah u jongle, kalhaset u jongle, kalhi u soh pei pei jeng ahi. Hitabang kahi nau hi, katute lah a hi, alen pen pa ka u sei hin, eikilou ma jong hi, keiho toh thakhat chat ahi. Tuchunga katuten, kani hi bang se aboipi lai ta ba. Imacha khat uva jong panpi jou lou. Jachat, phat lam toh. Ahinla amahon, imacha nge jong chan ihi uve. Mo ucha akitho uve. Ajou thei chan uva, kitho uva, pang uva. Koimacha ot cha lou uva, koimacha imacha nge lou uva, pang alou uva. Thi ni chan ve a. Abolna ho hi kavetna hin katute chunga kalung alhai e, ti chu tuga seinom hin tin, tunung tu vannung le tuten nung le ma jong le vangphatna hin nei uvin lang, Pathen in eitin phatthei boh jing tahen, kakipah e. Houbung te phat nahin iti ma bangin, nute in hin jui intin, mission lang ten hin jui intin, chule department adang ho jong khanglai jong lukhuh kha ahile, ban ban chan tol intin, houbung te phat na koi utin, amasapen a houbung te phat na hung ding masa dingin, assistant pa Khalam. Houbung te phatna dingin phat chomcha phat sao lou hin lang kate. Hitabang nusin khojin ni adam toh athi kikhen ni program kiti hi adehset in insung mite chule houbung mite dingin thil nom ahipoi, thil bai jong ahipoi. Ahinlah ngaina in abai pon a, ahilou a thil nom ahipoi tin thil hi kimoh vui doh tante, kimoh lhah lhah tante ti thei jong ahi kit poi. Ahinlah adin tunia hilai in neinu, kei dingin kasopi tin dolin kacha ahitan, aman pa iti ding ahi. Ama hi aphatna chule apotthona chule mi nu lhingset ahina hi ken seipon kate. Amou ten jong ahen, achate jong ahen, chule houbung mite jong kahen, ihe uvin. Chule sah le lhanga u le nao tamtah in jong ihe uvin. Lungmong umtah le kilehpi umtah. Vangam jotna dinga discipline mihem mit vet dan chun ivet ahile apha ahitai ti ding ahi jeng. Ahinlah Pathen in avet toh mihem in avet hi kibang lou ahin, vangam lut teitei ding ahi, sohcha teitei ding ti vang hi mihem in judge kibol ngam pon ahinlah Pathen in avet toh mihem vet kibang lou ahi. Mihem vet dan, mit vet dan mong mong a chu ivet na ahile apha e, lungmon um e. Leiset mihem, mi tamtah Mi nu kineppi umlou tah, ahilouva le lungmon umlou tah, tamtah lah a ama hichan geiya pan ala a. Houbung sung jenga jong, lenkhom lasahna hen lang, ahilouva le thusei lasah hen lang, pan ala na ho. Houbung miten, khomthona akinei in, asopite unaoten akihomtho in, a insung mite chule angailu chengse in ihomtho in. Hijongle tuni hin ama hinkho chule mihem hinkho mong mong hi Bible in asei bangin, twimil te jong ana tekah in, pahcha te jong atekah in, chule imacha hilou leivui toh jong atekah in. Mihem in idei jeh a saotah kihing theilou. Mihem in ikideimo jeh a tunin thi tante, kithisah thei hilou. Pathen sem hinkho hi. Ahijeh in ama hi it jongle hen, ngai jongle hen, chule khomthona jongle hen, aphat le ahun ho hi vangset jeh ahipon, insung hamset jeh ahipon, suhkhel tohkhel jeh ahipon, chule hamphat jeh jong ahipon, ipi le Pathen in insunga kachunga lhung dinga ahiloule ipi ho jouse hi akhin dan, adjust bol dan, tua hi ithem uva. Mihem ahing jouse hi hing den den ding hilou. Ama tobang bang nikhat le kithi ding, ithi chu kichai kit lou ding, ithi ni ni chu meidil jon ding kiham, vangam jon ding kiham ti pa hi mi kikhen chet jeng hin. Hichea koimacha hahsa thoh ngap akim pon, vangam chat ding ahi. Tua hi Pathen in nomtah a chan soitah eipeh u ahi khat sah. Ineinu bangin eihon jong thina manna, mitsin khohin itun u le min lungmon um tave tia asim thei dingin, adam chengse jong bonchauvin kan la hi. Houbung lang side a dinga kan seinom hi adang tamtah umpon, houbung miten bol thei peh thei tamtah um jongle, houbung kilolna dungjuiyin, houbung hitobang kin nikho hile, property han, chule adang dang program ho, chule thingkong tomna ho hile adang ngaicha jouse hi houbung miten mo ana kipoh a. Hichu ngailut vetsahna umtalou, minu ham mipa ham umtalou, insung mite galna dinna dinga kibung ahin, tunin jong peh ding bol ding adang tamtah um hijongle, ngailut vetsahna a houbung miten kibol thei chasun, mulou hihen lang akimu jongle, thil kihou jouse hi ama galna ama lhahna a kitoh ahi ti chu chomcha kan sei hen lang. Hina dola sei khel sei uva, Pathen min in kingaidam utin, keima phat ichan chu hung tante kipah e. Tuni nikho hin, het pha lou, mu pha lou, Pathen thilpeh, chung uva hung tung tah in. Pu Lija tahsan chate ho hi leiset chunga hi ichan lou jiu ahi. Ichu jongle houbung chunga mite lah a hin, vet le vai le, kanu chanpi ho hi, tuni a eidalhan ni, kanu hi, nute lah a jong kahat lou ahi ta. Houbung sunga hi ivetna le nute ho, nute ho hi ahan hi. Amaho pu hi, mi le asei pu hi, mi kum le pi ho. Ita gen le ho, ho um ta hi. Tunin aman ita ta hi. Thina chung chuna, la sei gen le khat chu. Tahsa damlouva aum nung ahin, i ati ta da o, ti akigel lai tah in, May tarik 13, ten ko ahin. Kang kang a ama hi, ko hi. Kakipa dan dan chu, kakipset, chikal sese hi ama jong, ahin jong tapon. Hichan geiya hi aman jong, mite ho, sung hi angai dan chu, akimu. Chuteng le jong, ahin sei masa, asei ma bangin, nute hon jong thom thom mama jing uvin. Achunga jong imacha bolpeh thei jong kanei pouvin, tuni nikho hi akham kham a, ama kin chunga dinga kathusei nau toh, kavailhah nau hi achaina jong hung hi kitan, nute hon kabolpeh thei kham suhsuh uva hi, dia khat kape nom in, society in, ama in jong, nute ho chunga eilhangai nau jong, dan tin, Pathen phattheiboh achan toh kibang in tunia hi aman, tonsot dam chu ajot ahitah jeh in, nute ho jousen kalhah nauva, khat kape nom in, Women Society ho, umna mun cheh a hung ding doh, lang kilang, touna mun cheh a, eilhah nau, dan tin, lamkai, tia jong chu lang, lamkai ho, insunga kona, in neite, ana theite, lang. Chan chu hitan ti kakipah uve. Nute ho, chule houbung ho phat kichai tan, tuin Mission Department hon phat chomcha kahin lah diu ahin. Mission and Evangelism Department kilolna dungjuiyin, khosunga hi houbung member ho tabang thina, min tu ong ngai le, panpina in pon khat khat si, ti hi, kilolna dungjuiyin, ahung kiche ten tunin jong, inu, ingailut tau inu in, janlhah in, janlhah pung 11 lhon in janlhah tauvin ahile, tuni hin, chitin a hi, tun tun pu a, din thei in hijongle, chang khat chang ni in sei katin lamkai ho, secretary pa hin, chule committee a kol hin, pon chen choi hon in lang, hon ni hung pe hon in lang. Nu Ning in eidalhah nau hi, adin mission a dingin jong thum hao um in, ajeh chu, kikhop ngailu, Pathen ngailu, ahi jeh in, ama aum louna hi, aum na amai le, lungmon aum in, aum louna hi, athum hao in akihe in. Adin, nilai kaikhom kiti ta ha, hapta lai kaikhom, ahin, hotel bol hin kiseimo jing jing koi tamo ama kin a kiseimo thei ni jongle lai kikhopna hin apon tho in. Kikhopna hin kon tho ten akikhom jing kei in. Chukit le tuni hin taona tute ahin, chule achate ahin, ho dingin taona ngaicham simpi a taona. Tao jing mi nun eidalhah uve lunghem aum in, hijeh chun, ama banga tao, insung atute ding chule, achate dinga taopi jing aban hung kisepna dingin Pathen in insung jong Pathen phattheiboh hen ti jong seidoh nom un chule adalhah insung mite ho. Keihon lungmonna kape thei pouvin, tunin ikikhen u toh lhonin Pathen in, nakonin lungmonna, Pathen lungmonna nape tauhen ti chu itaonau chule seidoh nom uvin, tuin, ngailut vetsahna in, keihon, Mission Department lamkai hon pon kahin pu uvin kati, secretary pa jong in lang, pon hin pu hon in lang, chule houbung mite ho jousen jong ingailut u vetsahna in thipchan in pon pu sungin naum u tin, hichu keihon ibol thei chan, ibol thei sun u hitante. Village Authority te phat kou te. Village Authority hina, mipi hung kikhom ho jouse nabon uvin salam hung pe masa ding. Pathen lungsetna ichang uvin tuni jana chu, go ju chu, tobanga chu ju jom teh le tuni tobanga hi kikhom thei lou dam ti hi lunggel ahin, ahinla Pathen in eilungset uvin, boi louvin, Tuchan in eikoi jeh uvin Pathen koma kipa thu kasei kit e. Keiu Village Authority ten jong kangailu uvin, U Neng hi Pathen thu lang hihen lang, tahsa thu lang hijongle, hinkho man hi nomtah ahin, ama toh ikipol a, ahile hinkho man khom hi nom akisan. Ahinla, authority hi jeh a nang nache thei lou ding ahi, nang nathi thei lou ding ahi, la kiti thei lou ahin. Tuni chun kihen lang, kilungset hen lang, kingai lheh jongle, eidalhah u hitan. Pon khat kahung silsah nom ding. Khang hung chai in lang, saipi khup khat hung silsah in katin chu chu keiho phat chaina hung hi ding te. Program sung u hi sot beh nailou ahin. Pal thei lam pen a chu kimanchah u chu ahi. Asat behseh jeh hin, kiphat lam jong um in, chule go jong um mo, kha um ta tia, kiphat lam u hin. Hin chai tauvin, houlim hoi hin, phat mang hoi hin, thim thei uvin, fel tah tah in, sei ding dol dol chai sei uvin, phat mang hoi u chu chunga, mipi thakhel in kipa thu kan sei nahi. In muna kona lhahdohna phat hung hi ding ahitan. Hiche masang chan a hin Pastor pa kithopi dingin jong, chule kipatna in jong la in asa pouvin, ajo jongle Pastor pa akithopi nang pei pei in tin, in neinu le la dei lhen khat hi, itunu, adia, atunu, aningin asah ding deisah aumin, ala chang jong chun sei nalai jin, mulou lam sao, ipi tabang chu kajop lai kiti tai. Hiche chu, ama hi jan lha pat na kap li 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 ahin, a-o jong hi ging talou mai thei, jongle asah thei kham kham chakhat chu api in availhah na dungjuiyin hin sa intin, ahin sah chai chai le, in muna kona lhahdohna program chu hin hon diu ahitai. Aning, napi la deisah dingin kahin kou tauve. Kapi a dingin bol thei ima kanei pon. Hinla adam lai sunga ala ngainom jin. Hoineilam, nungah Hoineilam in asah mulou lam sao ti la hi. Ana ngai jeh a, ana kap ji ahin kapi. Ken jong tuni hin kapi lhahna dingin imacha kabol thei pon. Ka-o jong aum pon hijongle, ala kahin jui ding ahi. Mipi te jousen lungset tah in nei ngaithem diuvin kahin tem e. Mulou lam sao ti la chu kapi lhahna dingin hin sadoh kate. Toupa lhahna dinga i phondoh sau ahitan, i phondoh jou chet uvin. Mipi koma amaho khel a ngaidam kahin thum in. VK te in, tu le tua chu hung lhung ahi jeh uvin, Pakai loi ho vetsah in, phat chomcha khat ahin thum uvin, gel lou thei louvin ana koi u hitin, phat chomcha amaho phat na pe ute. Amasapen in, vaigei tah a hung lhung jongle vang, contractor pu in phat hin peh jeh in, amasapen in contractor pu chunga kipa thu kahin phong uvin. Keiho hile, kei kona 2013 to 15 batch kahiuvin, Kakai, Henjakai toh batch khat kahiuvin. Vaigei tah in hung lhung jongle vang, kangailut u vetsahna a kahung u ahin, mun chom, gam chom, ti le ham, hung tu kom kom le le, ti u chun phat changin khom thei in hung lhung ta hih jongle vang. Dan chu, tu le tuni hi, keiho batch education la ho dinga hi, practical ni ahi toh kitoh cheh kit in, vangset um mama jengin, hijeh chun, tamjong kahung jou tapouvin, education honours a la lou sese themkhat, kahung doh hamham uvin, adang se hi exam a che hijeh chun, lhomcha mi thum bou kahung doh uvin. Jongle insung mite in, kangailut nau vetsahna ahi jengin, masang, Kakai hi, kana kipolpiu, loi ngaitah mi khat tah chu ana hin, mi chung ahilouleh, sopi dang chunga ding tia hin na kana toh jing u ahin, tuni hin, vangset umtah in ama insunga ana chutan ahile, phamo keiho, VK toh na 2015 batch hon jong kalunghempi uvin, bolthei ima kanei pouvin, hijongle Pathen in, insung umpi jing intin, lungmonna, lhamonna, Pathen in, hin chan jing tan, hin chan jing tahen ti chu, kahin, keiho VK toh na a kona, kahin peh u, le Pathen koma kahin gopsah u chu, bolthei sun u ti chu ahin, phat jong kino tan, thu tamse jong um talouvin, loi teni in pon chu, hiche hi kangailut u vetsahna a kabol thei sun u ipi hijongle, kahin thu diu hintin, Kakai jong nom le hung in lang nang jong insung mi hijongle chun, pi lungkhatna, thasahna vetsahna in, hung in lang ga pukhom leu hen. Ante. Kipa umin, Kakai, asimkhompi, ajilkhompi, aloi agolte hon, a insunga, lhasetna, vangsetna lhun nia, hung hempina, thilpha bolnau chu ahin, amaho chunga jong, insung mite thakhat in kipa thu isei uvin ahi. In muna kona lhahdohna ahitah toh kilhonin, mun tampi a toh kibang jep lou a, join a phone u. Pastor pa in in muna kona ahin lhahdoh a, alung hi iput uva iche teng uleh, houin a iput uva, assistant pastor pa in taona khat aman a, chuteng le, hanmol lang ijot diu ti hi ana sumil pou hitin, Pastor pan lhahdohna kin anei chai chai le, ama in avaihop kit lou ding ahitan, hiche kikah chu eiho kivaihop kit diu mai intin, asei le bol ding tamtah chu hijongle, hiti te, hiti che taute, khuti taute ti chu, ding ute, tou ute ti chu, hin le vaihop kit nalai in katin, hiche ding chu hetsahna kahin nei hihen lang. Akichai jou kei lhamul kin akichai teng jongle, in a hi nung che kit uva, chulai mun a hi, kikhenna taona khat le, tui sihcha hijongle, tui lumcha hijongle, khomna kin nei khompi tu ahi ti hi toh kahin hetsah hihen lang. Pathen lungsetna chang pumin, Gambih Pastor pa Reverend Pu Kinthing Hoijouse boncha tong dingin akhut a kahin pedoh tan ahi. Gambih Pastor hina mopohna khat dungjuia chun, Ahung kalsong ho jouse, mun chom chom a, anaiya gamla, khosung mi hihen mun chom chom a hung ho jouse, nabonchauvin tabang gimhesohna, thina, kana muna nahung lhah thei soh kei jeh uvin, i Bible uvin asei dungjuiya chun, nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin, Pathen in ahung ho, kikhom ho jouse phattheina boh tauhen. Seisao ding tamtah um jongle, sei dinga kilom, ahilouleh insung mite a kona, houbung a kona, chule ahoulim nom, ti ho phat kihong ho a kona, ingai ho jouse chu, tunia ban suhkhom u hitin, tuhin Bible chang khat chang ni simdohna toh, in muna kona lhahdohna, taona, ken hin nei inge katin, chujou tengle, jang keiya hilai a kona hi lhanmun ijot lou ding jeh uvin, hiche phat ahung kichai chai le, hilai muna konin houbung lamkai ho lah a assistant pastor pa in cross pun tin kei toh hung lamkai a, che masat lhon le, houin a chomkhat, houbung hon aphondoh bang uvin, houin a chapang chomkhat program inei ding u ahin. Chujou tengle lhanmun ijot u le, lhanmun langa kin inei u le, ihung kile kit ding u, hiche lai muna hi achaina taona inei ding u ahi, mun dang dang a, phat dang dang a kibol bang bang a chu iche lhah diu ahi ti chu gasei doh u hintin. Inum tah in, khomtho tah in, akum a isei a ahile tu hi kum kitah dungjui hin, ni hi kum 66 chu ahi. Adam thei, ahat jing lai ho dingin, ahat lai tah chu hin lai di dan ahin, hijongle thina kiti mong mong hi mihem eihon idei poi, koima jong adei um poi, mi 100 lah jong, 1000 lah thina dei mong mong kihol le, khat tou um dam, ni tou um dam chu kahepon, chong chu umlou lai mai thei ahi. Hijongle thina hi Pathen program ahi, ihetsa u ahi, tusei ni hiuvin, i Bible uvin ihil bang uvin, thina hi mihem program ahipon, Pathen program ahi. Bible mun chom chom a jong akisun in. Hetthei ding chun Job sunga hiti hin akisun in. Mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahin, lha ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Aval a ahin louna dingin nangman tetohsan nakoipeh tai. Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen. Abana Ezekiel sung ivet kit na hile, 18 chang 4 na chun, ven, hinkho jouse hi keiya ahiuvin, mipa hinkho hin, chapa hinkho hijongle keiya ahi cheh e. Bible chang a kiminpha hijongle hinkho jouse ti teng ahile, mipa minu chate koiya hijongle Pathen hin hinkho hi ama a ahin. Isim masat nauva imu chu ipi ham tile, Pathen in mihem hinkho hi aval a ahin louna dingin tetohsan akoi ati hi Bible a imu. Hichu tunia inu, eiho program hilouva, nathoh lalna sotpi khat ahin thohna a, Pathen koma choldo dinga, natna um talou, thina um talou, gilkel dangchah kisei talou, kana jong um talou, vangam a dinga ama che masa a pan hi, tuni hin Pathen thutep guilhung ahi, tia ilah u chu, tunin jong sudet kit u hitin, Bible chang mun khat a chun sei, First Corinth bung 15 chang 50 na chun, sopite ho, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Monmang thei hin, monmang thei lou chu alo poi, ti a kasei ahi, ti Paul in chang sei hi kahin simdoh nom in. Tuni hin Bible chang anukhah pen a kahin simdoh na kona imudoh u chu ipi ham tile, Pathen in mihem hi ahinkho teptohsa akoi. Leiset hinkho aumin, lhagao hinkho aumin. Tahsa a ihin nau pa hi akichai ni tengle tonsot hinkho kipat ni ahi ti chu Bible thu a kona imu, Pathen thusei ho a kona ijao, houbung pastor ho, gamsunga Pathen lhacha hon avel vel a ihin sao chu ahin e. Tunin jong chu ijat jing sao chu avel in, eiho kikhom jousen jong geldoh kit u hitin, ithi loule Pathen kom kilhung thei lou ahi. Thina hin ichung uva vai ahop lou ahile Pathen thutep jong guilhung lou hiding ahi. Hichun Adam a pat a, Eden hon a pat a Pathen thutep hung um chun, mihem hin khatvei apen ahile thina ato ding. Thina nikho hi ipi nikho ham itile, jat ni vang chu ahi, Bible ivet na ahile. Michonpha ho thina chu athodoh kit teng uva ahile, kipah le thanom tah a Pathen toh kimuto dinga thou diu ahi kiti. Ahin, michonse ho vang chu themmo changa hung thoudoh diu ahi ti Bible a. Tuni hin kani hi, inu hi ivet na hile, houbung lamkai ho houlimin, apachatnau, itna, homsona thu asei uvin, insung mite alen aneo, abonchauva houlim uvin, ahoulim lou hon jong, ahilou le ihet u ijah u chu ahile, itnom tah, ama hi Pakai toh kimuto dinga tahsan um tah le kineppi um tah, mi nulhingset Bible in asei dungjuiya hi, tuni athi nikho hi ama dinga Pa toh umkhomna nikho hi pan ding ahi ti ikinepnau chu imu uvin ahi. Hijeh chun ama jal in avel vel in thina hijongle Pathen ithangvah uvin ahi. Thina hi tamtah aumin, Bible a thina tamtah um jongle, tuni hin chomcha khat iga minphah thei u chu, mihaopa le Lazarus thusim a chun thina ahung lhung in ahile, athi lhon tan ahile, mihaopa hi damun a um in akisih in, akisih mama jeng in Pathen koma chun ataovin, tui athum in, ani bol genthei Lazar koma chun akhut mu a tui dehkotpeh a, alei dehnou dingin athum in, hiche jong chu Pathen in aphalpeh poi. Akisih in ataovin, achuti ahile, sopi pasal kanei nalai jan ham khat leiset a um in, amaho khu damun a hung louna dingin Lazar chu athi lah a konin hin dohsah kit in lang Pathen thu hi gaseipeh le, chutile amahon Pathen hin tahsan tauvinte tin, akisihna chonsetna ho kisih in ataovin ahin Pathen in asangpeh poi ti imu uvin. Thi nung le hin kisihna phat nung lou e ti hi. Tunia inu, ini nu in idalhah nau chu ama chu Pakai toh kimuto dingin ikinem tauvin ahin, adang sese hi ilungthim uva igeldoh diu chu thi ni ahung lhun ahile kisihna phat, Pathen a dinga hinkho kisemphatna phat hi umlou ahi, hiche masanga hi phat um ahi ti hi iga seidoh nom u hintin, tuni hin ki-it lheh jongle, kihomtho lheh jongle, Bible in asei banga hi, aphat ahung lhun dungjuiya hi mithi le mihing umkhom theilou ahin, eihon jong tunia itnom tah nu Tingkhoneng Touthang vui thei ding le ama galna, ama upna hung ho jouse, ilungthim uva Bible chang thum kahin simdoh na hin, sermon lom chu ahipoi, hijongle thina hi itobang ham, ithi loule Pathen toh kimuto lou ahi. Thina hi mi jouse kibang chan a Pathen in apeh. IAS officer jong thi ding, neh ding kihol thu eiho tobang jong thi ding, mahajon, sum le pai sana dangka neh jou louva se ho jong thi ding. Thina kiti hi Pathen in mi jouse ama semsa ahi, kihetna, akibahna akoi chu ahi. Hiche tobang nikho hi tuni hin mi jouse chunga alhun dan kibang pontin, tunia hi nu, ini nu chunga alhun hi kipana langin lau hite. Hilai muna khotol pastor pa hi ahoulimna jousanga ija tauvin, ini nu dinga chate lah a, chapate lah a khat ahi. Ahithei chana thina, itobang nikho le hin nahung kah lou diu ahi tia kihouna ho ahin phondoh toh kilhon chun, tunia hi thina um jongle lungmonna hi ilah uva hin aume, Pathen in eiho jouse iumpi uve ti hi imu uve. Hiche kakigel jing laiyin, katou jing laiya houlimna ho kangai ahile kahin geldoh chu ipi ham tile, Proverb 30na a, ijah jingsau, ihet jingsau hijongle, Bible chang khat kageldoh in hiche chu hin seidoh ing kati. 31na, chang 28na. Hitobang numei chu achate ahung kipat uvin, numei nunnomnu ahi atiuvin. Ajipa jengin jong hitobang numei hi apahcha cha jenge. Pathen in athu phatthei eiboh peh u. Ken hiti hin kasei nom e. Hitobang minu chu achate ahung kipat uvin, mi nunnom ahi atiuve, tin kasei nom in ahi tuni hin. Kani hi, eiho jouse, ahilou le, achenkhompi khosung, veng sung ahilou le, eiho bung mi chengkhom cheh cheh jongle, achate amoute hon apachat thei uva, hisoh jong, hisoh pumpum a lungmonna nei uva, kipa thu, Pathen thu toh achokhom thei pau hi, Bible toh kitoh imu uvin ahile, ilung u among in, amaho jouse le adeh deh in tunin aman japha ta hih jongle, ilhadoh ding nu, ivui ding nu, nu aum talou Tingkhoning jal hin Pathen ithangvah uvin ahi. Chuchu chomcha a, Pathen thu toh, ma houlimna Bible chang khat chang ni isei u hintin, abana hin suchom jing u hitin, tuni hin la isah ding ho. Chuta le, muthim um talou ding ti la chu sah u hitin, chuchu lamkai ding khat le ni, ani gong tu uvin lang. Nidang laiya, hilou le, hou lhacha masa, Pakai lhacha masa hon ani bol bangin tuni hin, Gambih Pastor keiman, nei kingansena le kamopohna dungjuiyin, tunia, inu hi, it le jongle, mithi le mihing umkhom theilou ahin, thina nachunga vai ahom a, Pathen thutep guilhung ahitah toh kilhon in, tunia kon hin, houbung sunga member lhingset khat ana hina, mitheng bua, amin ana um a, atoh louna a, athabat kisim a, ahilou le, atohna a, pachatna ana chang a, ti ho jouse houbung record a, amin jouse hi, tunia kona hi, kilamang a, kikah ahitai, ti chu, houbung thakhel a, kahin phondoh ahin, chutoh kilhon a chun, tunin, nu Tingkhoning Touthang, ama hi, insung miten it hen lang, houbung min it hen lang, khosung min it le jongle, aumna ding dol, gotsa um, lhanmol langa, alou theilouva, ivui diu ahitah jeh hin. Phat sotpi, kum sotpi, amoute toh, achate toh, tute toh, insung mi jouse toh, ana chenkhomna. Hiche in mun le, hiche mun a kona, lhanmol lang iputdoh ding tah jeh u hin, tunin keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hiche in mun a kona, lhadohna kanei ahitai. Pathen in, insung mite, lhamonna pe jing hen lang, nung le ma le, agilou pa, lhagao gilou, natohna a kona, ama umchan tho a. Ahilou le, hitia chu thil phalou a, avel a hung kilang kit lou dingin Pakai minin sapna, Pakai minin thupehna kanei ahi. La chu isah masang uvin, ibonchauvin ama ingailutnau, anukhah penpen ijanau, minute khat thipbeh a dinna ana nei u hitin, dingkhom soh kei u hitin, konin ama jana ana bol u hitin, lhahna hitin, chujou tengle kin aphatai kati le, la chu hitin ata. Muthim um talou ding, tina chu sah ding u, sah lou teng ule kin, taona kahin nei ding ahi. Ai, apate. Lamsema, hei ngailu uva, tonsot ning chun ka Pathen. Thina hi mihem nasem a patna Pakai keiho chunga lhung dinga nagonsah ahi. Thina umlou a le Pakai, nangma toh kimutona umlou ahi ti. Tuni tan jong na Bible theng a konin kahin simdoh uvin. Mon mang thei chun, mon mang thei lou, alo thei lou. Tah na min loupi ka thangvah uve. Mihem kahi uvin, ka it uvin, Pakai ka ngai uvin. Ahivangin Pakai, hilai mun a hi, nangman ahinna hu na ladoh nunga, tahsa lung ahom keu hi umdan thei hi talou jeh in, Pakai kum sot tah aji acha insung mi, amou atute toh aumkhomna hiche in mun a kona hi kahin mudoh uva, lhanlam kahin jotpi ding u ahitai Pakai. Ka mudoh ding uve, ama mel a lhagao kilou thil a nangman hin sumang soh ding in na. Huhhingpu Jesu mina ka tao ahi. Amen. Ahinla ama in adam laiya, thu sei thei laiya, thu mu thei laiya, houbung mi toh, chule hung toh kaina, hun ho jouse, mi phat ti in ta ama dei lhen, ama phatsah chu ibol u ahi. Hichun, chi alung damsa jongle, koi mun a ipu ding hi, ahi tia jong, ama jong chi mun a phat talou ding ahin, ipi chang chang chu jongle, adalhah insung mite, houbung mite mu kilhem utin, nikhat le a jouse jong iche diu ahi, iche nikho le, Pathen anga damsel a kimuto dingin, tunin hilai tahsa le lhagao kikhen lou thei. Houbung mite cheng chule tuna ngailou ho jouse toh, hiche inu i-u lungdapsa hi lhan langa vui dingin ina konin potdohna nanei kit tahutin. Chulai kona taona angaichat jeh in, ama ngaichat dungjui jeh in Pathen anga taona kin nei inge katin, kan nei chai chai le phulanga nache kit tante. Lungset them ka Pau Pathen, Pa na min theng ka thangvah ahi. Thina tamtah athu ala aboiyin, chule lungdam lungjin aumin, kichat kiatnan adimin, tuna nakom hin jona, ka u nu, ka sopinu athi hi, boina imacha aumpon. Alhagao hinkho, atahsa hinkho, Pakai, atah lhahdoh thei aum jeh in, namin kathangvah ahi. Chule ama mi hampha ahin, ahin kaina phathei dingin program ati in. Aman jong adam kah sunga, akhohet laiya kibohna hi jong. Tuin heta hijongle, kalung adam tan. Mayo, lung adam. Pau Pathen. Eiho jouse jong ama tup tabang, ama chena lampi, chule ama deisah ho kabol theina ding, lungthim chihna neipe uvin lang, phatthei neiboh uvin katao, kakilhepnau hi dingin. Nang katao. Kabol u, kakhel u hi ngaidam in lang. Kabol khah u le, lhagao damna, lhagao suhchatna, tahsa lam damna hi dingin, phatthei neiboh uvin, pen hat pen pen Pakai Jesu min in katao. Amai glass bol ke re ya chu. All in, all in, koi tau te le. All, all in. Anu nong tu kha. Phat ahung lhung e, lhankhuh a um ho jousen Pakai o aja ding u, hung doh ding u ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen. Bible a imu bang uvin, Psalm 116na sung chu isim a ahile, Pakai mitmun a mithengte thi hi manlu tah ahi. Tuni hin inu hi khulanga isei ban u, ga geldoh kit u hitin, lhankhuh hi tahsa a athi ho umna dinga lhan um ahi jeh chun, iti le mihem umkhom thei lou ahin. Tuni hin i-itnau, ingailutnau tamtah toh kigom a hilai a hi Bible in asei banga, Psalm sunga imu bang uva chu Pathen in mihem hi atepsa dungjuiyin aphat ahung lhin teng le, O mihemte, leivui soh kit tauvin ati ji, ati banga chu tunia hi inu hi ingailutnau jouse le ihomthonau toh kigom soh a, chu jouse toh kigom a hi, hiche lhan a hi ivui diu ahitai. Tumasangin ibol, ikah nauva, ahilou le itoh nauva hin, inmun a pat a ihung chao nauva, ibol khel u, ahilou le mihem hina a ginlel, ijat nam khat um jongle, chu jouse Pathen in eingaidam u hen lang, Bible thusah dungjuiyin tuni hin, Nu Tingkhoneng, kei dinga Ni Tingkhoneng Touthang. Tunin, thokitna ngah a, Pakai thutepsa dungjui bangin, mithi ho jouse hi nikhat le Pakai hung kit ni le, tahsa hung thokit uva Pakai toh kimuto ding ahi, ti Bible a imu dungjui uvin, Pakai hung kit ni a thokitna ngah a, chule Pakai hung kit ni le atahsan ho jouse toh jong kimuto kit dingin tuni hin keima, Pastor Ngamlen, Gambih number 2 CBCA in, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, vuina kanei ahitai. Ken kahin pui toh kilhonin ama lhahna, sem tin ol ol in. Nau, ijanau, ilungsetnau, anupina. Leilang khat a hi vuina chan chun ngau hitin, keima tuni inu lungdamsa, ama ikoidoh nau taona, tuni taona hi nei. Pakai, hijing ka Pathen, na lhacha masa hon ana bol ji bangin tunin, lhasam tah le lunglou tah a hijongle Pakai, mihem hi nangma mel a nasem ahin, namel kaput nau akichai ni, nangma na lhagao keiho a kona nalahdoh ni hi, ti ni hi tunin, hiche Ni Tingkhoneng, Pakai nangma koma um dinga nangma nakou na, alhagao toh nakhan a nangma koma um ding nikho ahitai, katahsan uvin tuni hin. Pakai, Bible a kamu bang uvin, hiche lhankhuh mun a hin, leiset, tahsa phe leiset a kona hung kisem hi leiset toh kahin chohal kiti u ahi. Pakai, hilai mun a hin nangma hung kit ding le thokitna nikho ngah a, tunia hin nangma mina nangma phatsah a, nangma thutep dungjuiya kahin pui kit u ahitai. Pakai, Nu Tingkhoneng hi Pakai mina kanei tah ahi. Pa, ka Pathen, kabolnauva alhinglel tamtah um intin, mihem kahiuvin, kakisuhmona, kalhinglelna ho jouse ngaidam pumin, kavuinau hi nangma phatthei neiboh peh uvin lang, hiche lhanmun hi nangma umpina hi a, insung mite dinga nikhat khat jongle amu teng ule lungmonna nangma din kibu ding ahi. Hijeh a chu napanpina, nalungsetna hin thum a, huhhingpu Jesu mina katao e. Tun, gollhang, ol ol in um untin, adu sin sin sin, la sa ute, la isah toh kilhon chun, la ni, gollhang, la kichai tin le, houbung lam pa, houbung secretary pan, la toh kichaina taona in, amen. chun hin seidoh inge. Nu Tingponeng Touthang apen ni 13 November 1952 at Thingjang Village. Athi ni 6 June 2018. Houbung Secretary pan, apohchaina taona. Taona nei nge. Pakai, kani u, kanu u, kangaitah u. Nateppehna nikho alhingin. Athi lah hin kaum khom thei tapouvin, damsel a kilom tah lhanmol a kakoidoh chai tah jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Alhing lel nei ngaidam uvin, kabol khah ho nang loupi nei hen. Jesu Christa mina kabonchauva dinga kahung tao ahi. Leng leng leu hen thangvah sanga mei le ahsi kaina khu. Ga leng leu hen tonsot gam Salem lha khopi chu lou. Akul sung lang kacha